Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sebelum kita membaca kitab Hidayatus Salikin, sama-sama kita semua yang berhadir, kita membaca istighfar dan kita membaca syahadah. Mudah-mudahan dengan berkah istighfar, dengan berkah syahadah yang kita baca bersama-sama, mudahan Allah mengampuni keseluruhan dosa kita, dosa kedua orang tua kita, keluarga kita, dan dosa seluruh muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan dengan berkah kita hadir di dalam ini majelis, yakni majlisul alim, mudah-mudahan apabila nantinya kita dimatikan Allah, mudahan matinya kita semua husnul khatimah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam ala bihima nawa syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa karrim wa azim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih
وفي جميع علومه في الدارين آمين. Telah berkata pengarang kitab Hidayatus Salikin Syekh Abdus Samad Al-Palembani, mudah-mudahan kita dan seluruh keluarga kita mendapatkan keberkahan dari ilmu beliau. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Dan telah berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa in kanat niyyatuka wa qasduka bainaka wa bainallahi ta'ala min ta'allumil ilmi al-hidayah duna mujarradir riwayah fa abshir fa inna malaikatas sama tabsutu laka ajnihataha idza masyaita wa hinal bahri tastaghfiru laka idza sa'aita, yang artinya jika ada niatmu dan qasadmu, tujuan antaramu dan antara Allah Ta'ala sahaja pada menuntut ilmu itu hanya untuk mendapatkan hidayah, hanya untuk mendapatkan sampai kepada Allah Ta'ala, tiada semata-mata riwayat, tiada semata-mata hanya untuk menanggung ilmu, hanya untuk mengambil saja tanpa diamalkan. Andai kata hanya untuk hidayah, maka sukakan, maka bergembiralah olehmu, karena bahwasanya malaikat menghamparkan ia bagimu akan sayapnya di ketika kamu berjalan. Nah itulah ya. Alhamdulillah, ini malam kita kawah hadir di dalam majelis ilmu, majelis yang mulia, semata-mata hanya adalah taufik hidayah dari Allah yang sudah diberikan lawan kita yang berhadir. Mudah-mudahan taufik hidayah selalu diberinya lawan kita, sehingga bisa kita menjalankan, melaksanakan ibadah, yakni yang termulia ibadah menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita merasa, mudah-mudahan kita diberinya rasa di dalam menuntut ilmu. Ini malam dikisahkan di dalam kitab Hidayatus Salikin tentang masalah niat di dalam menuntut ilmu agama. Tadi sudah dibaca setengah daripada perkataan Al-Imam Al-Ghazali. Ujar beliau, amun kalau kita berniat di dalam kita menuntut ilmu agama hanya antara kita dan hanya antara Allah Ta'ala aja. Nah, hanya antara kita dan hanya antara Allah Ta'ala aja, dengan yang hendak kita cari itu hidayah, hendak kita itu sampai, hendak kita itu bisa mendapatkan ridhonya Allah. Bukan kita mencari riwayat, bukan kita mencari gelar, bukan kita hanya menanggung ilmu. Menanggung ilmu itu bisa diartikan hanya untuk sebagai simpanan. Andai kata orang bertanya lalu kita jawab, nah itu menanggung ilmu. Namunnya kalau hanya itu aja,
hanya itu aja, tanpa hendak mendapatkan hidayah, tanpa karena hidayah, nah itu hati-hati. Nah tapi kalaunya dia mencari ilmu hendak mendapatkan hidayah. Nah hidayah ini setengah pendapat ulama mengatakan mengamalkan ilmu yang sudah dipelajarinya. Nah itu salah satunya. Jadi kalau kita menuntut ilmu agama, pas sudah niat karena Allah nih, nah amalkan, diamalkan. Kalaunya kita sudah mengamalkan, bisa dikata itu hidayah. Tapi kalau kita kada mengamalkan itu ilmu, kada akan bisa dikata itu hidayah, kada akan bisa. Tuntutan kita nih nang berilmu beramal. Jangan sampai orang nang ada sudah paham ilmu kada beramal, jangan sampai. Nah, jadi itu tuntutan kita sebagai orang nang Islam nang beriman, kalau sudah dapat ilmu beramal. Nah, itu salah satunya. Nah, sudah kita mendapatkan, sudah kita berniat karena Allah, sudah kita mengamalkan. Apa jar Pak Bashir? Maka gembiralah olehmu, maka bersenang-senanglah olehmu. Kenapa jadi bersenang? Karena malaikat nang di langit mereka menghamparkan sayapnya. Menghamparkan di sini bahasa balaghah. Bahasanya malaikat tuh sayang, cinta lawan orang nang menuntut ilmu niat karena Allah. Itu kehebatan orang nang menuntut karena Allah tuh. Menuntutnya karena hendak mengamalkan ilmu tuh. Nah itu. Jadi senang malaikat lawan kita nang menuntut karena hendak mengamalkan ilmu. Nah kayak itu. Dan segala ikan yang di laut itu memohonkan ampun bagimu kepada Allah Ta'ala. Alhamdulillah, ikan yang di laut semua memintakan ampun lawan kita nang menuntut hendak mengamalkan. Selepasnya itu dihimpun dengan seberataannya itu karena Allah. Itu syukurnya luar biasa. Di sini dipecah panglah pembahasan di dalam kitab Hidayatus Salikin niat menuntut ilmu tuh. Jadi disuruh sebelum kita tuntut ilmunya, kita harus tujuannya kita menuntutnya itu. Jadi ilmu fikih kah, ilmu tasawuf kah, ilmu tauhid kah, sebelum kita terjun kah bahasanya, sebelum kita menyelam di dalam 3 ilmu itu, kita harus tahu tujuan kita itu apa. Tujuan kita harus ketujuan kita tahu dengan tauhid, tahu dengan fikih, tahu dengan tasawuf itu apa tujuannya. Nah, itu kehebatannya Imam Ghazali Sidin mengaturkan, mengkaifiatkan, mentertibkan cara nih. Apa aja ilmu itu, apa aja. Hendak itu ilmu nang tafsir kah, hendak itu ilmu nang fardu kifayah. Jadi harus diisi dengan niat nang di dalamnya itu. Ya, supaya ilmu nang kita tuntut tuh kada sia-sia. Jadi percuma lah bahasanya Jasidin. Kalau kita menuntut ilmu tapi niatnya karena Allah, itu sangat percuma. Kasihan benar. Kasihan. Jadi ada tingkatannya masing-masing. Sampai nanti dijelaskan oleh Imam Ghazali ada 3 ciri, ada 3 orang yang menuntut ilmu itu niatnya macam-macam kan. Nah di situ tak sampai di situ dianwakan sidin. Padahal masalah tauhidnya belum lagi dikisah, belum lagi dibicarakan di dalam ini kitab, masih hanya niat aja dulu. Nah makanya mudah-mudahan kita nang belajar lah, mudah-mudahan kita nang belajar nih, andai kata niat kita kurang karena Allah, mudah-mudahan kita tutup kekurangannya itu, mudahan kita ditambalnya dengan apa itu, dengan hendak mencari hidayah, hendak mencari kedekatan lawan Allah Ta'ala.
Hidayah itu salah satunya ma'amalakan lawan ilmu. Apa aja nang didengar amal itu kebaikan langsung digawi. Aturannya harus kayak itu aturannya. Nah tapi kalau inya menuntut kada karena hidayah, nah itu nang kadang-kadang bisa kadang mau ma'amalakan, itu nang kadang-kadang nang bisa meninggalkan tuh. Nah itu. Tapi insyaallah hubungan biannya ma'amalakan. Insyaallah mudah-mudahan lah. Memohonkan ampun bagimu kepada Allah Ta'ala apabila engkau berusaha menuntut ilmu itu. Berusaha tuh mau usaha bukan setengah usaha, kadang memang benar mau usahai, memang bujur-bujur hendak mau usahai di dalam menuntut. Jika contoh, jika tempat majelis itu jauh, kita usaha supaya kita sampai ke situ. Kayak apa caranya supaya sampai? Jalan batiskah umpamanya nih, atau dengan apakah artinya kita usahai itu. Nah kita usahai itu, nah ikan yang di laut memintakan ampun lawan di kita. Nah, itu salah satunya kayak itu. Dan ketahui olehmu wahai talib, wahai penuntut, wahai orang yang menuntut ilmu agama, bahwasanya bagi orang yang menuntut ilmu itu 3 perkara ya Sidin. 3 macam. Yang pertama, seseorang yang menuntut ilmu karena jadi ilmunya itu bekal di dalam akhirat. Karena ilmunya itu memang hendak diamalkan, kadanya hendak disimpan na Jepang, adanya hendak dibikin kemegahan na Jepang, adanya hendak dibikin jadi pangkat na Jepang kada. Jadi ilmu nang dituntutnya orang nang karena Allah ini dasar bujur hendak diamalkan. Itu kalau apa dalam kitab itu dikisahkan, lam ta'mal lam yakunil ajar. Orang iza lam ta'mal lam takunil ajar. Orang nang kada beramal kada akan dapat balasan, kada akan dapat ganjaran dari Allah Ta'ala. Makanya kita disuruh beramal. Mesti kita sudah dapat ilmu beramal kita. Bahasanya dan tiada dikehendaki ia melainkan hanya karena Allah dan hanya karena negeri akhirat. Jelaslah dua aja kalau kada denang lain dunia kada ya Allah, apalagi pembendaharaannya, apalagi itu. Jadi menuntut ilmu hanya untuk Allah, hanya kesan akhirat saja. Ya, jadi kada ada nang lain, kada ada nang diingatakan tuh supaya nyaman di akhirat, supaya selamat di akhirat. Itu nang diingatakan. Kada ada nang diingatakan tentang nang kaya apa duniaku, kaya apa rumahku, kaya apa duitku, kada kayak itu. Jadi orang nang menuntut itu niatnya karena Allah, karena akhirat. Maka mereka itu orang yang mendapat kemenangan di dalam dunia dan kemenangan di akhirat. Jelas lah biar menangnya di dunia, menang di akhirat, untung benar orang yang menuntut ilmu karena Allah nih. Nah itu bang lah. Walhasilnya tuh, walhasil orang yang menuntut karena Allah mesti diamalkan itu ilmu. Itu walhasilnya sudah. Jadi kada akan bisa dikata itu orang karena Allah mun inya kada maamalkan ilmu nang dipelajarinya. Kada akan dikata kayak itu. Jadi munnya hendak dikata hasil di dalam akhirat, hasil niatnya karena Allah mesti diamalkan. Biar sekali umpama munnya masalah sunnah, namun masalah wajib selalu diamalkan. Nah itu.
yaitu yang dinamakan mereka al-muttaqin, orang nang bertakwa, orang nang bertakwa, orang nang bertakwa. Seperti firman Allah Ta'ala, innallaha yuhibbul muttaqin, bahwasanya Allah Ta'ala itu kasih cinta akan orang yang muttaqin, akan orang yang bertakwa. Nah itu ya. Jadi dahulu pernah guru sekumpul mengatakan, ujar Sidin, menurut aku secara pendeknya tapi panjang tapi luas pengertiannya, ujar Sidin, orang yang bertakwa itu orang yang tahu ilmu agama diamalkan, itu orang yang takwa aja Sidin. Jadi amun inya belajar ilmu diamalkannya, bisa dikata itu orang yang takwa. Kayak itu aja Sidin. Itu sangat pendek benar kalimatnya itu, tapi dalam maknanya. Nah tinggal kitanya aja lagi, kita nang belajar ini nang kita sudah pahami ini apa nang kita sudah paham, apakah kita sudah mengamalkan. Nah kayak itu. Andai kata ilmu tauhid, ilmu ketuhanan, kita belajar nih Allah Ta'ala ada. Nah tahu kita sudah nih Allah tuh ada, amalkan kah ada kayak itu, diamalkan kah ada kayak itu, kan kayak itu. Seandainya diamalkan, mesti dirasainya, mestinya merasa Allah tuh ada aja. Nah kalau seandainya merasa Allah itu ada, maulah kada tenang hidupnya, mesti tenang hidupnya. Amuninya merasa Allah tuh ada, amuninya mengamalkan ilmu tauhid. Tapi kalau kada diamalkan, mesti kada tenang, kada akan tenang. Nah kayak itu sebagai contoh. Idam kah, bakoknya kah, mukhalafatuhu lil hawadis kah, qiyamuhu binafsi, sampai kudrat iradatnya kah. Nah itu semua sifat Allah Ta'ala yang ada di dalam ilmu tauhid, di ilmu keyakinan toh. Maka kita disuruh berkeyakinan tetap, jazam kita harusnya berkeyakinan. Kada akan bisa lepas dan kada akan goyang itu keyakinan. Allah kudrat, memang kudrat dan kada bisa dikurangi kada boleh. Jadi memang bujur-bujur kudrat, memang bujur-bujur kuasa Allah Ta'ala, berkehendak Allah Ta'ala. Nah berkehendak itu kita paham, iradat itu kita paham, amalkanlah kita dengan itu, kan gitu. Jadi kita tahu harus diamalkan. Nah itu sebagai contoh ilmu tauhid, yakni ilmu batin nih, ilmu keyakinan nih. Sama kena ilmu fikih kayak itu juga, sama kena ilmu tasawuf kayak itu juga. Jadi beratan ilmu tuh kita amalkan, kita coba, kita amalkan. Walau karena kadang-kadang kita tuh bisa tergelincir, kadang-kadang kita bisa tergelincir, bisa cedera amalan kita tuh amalan batin kah kadang cedera, atau amalan zahir kah kita cedera kadang-kadang, tapi kita amalkan, jangan kata kita amalkan begamatan. Nah kayak dalam kitab tasawuf kita belajar sangka baik itu, orang yang mengamalkan sangka baik itu berarti orang di kesudahannya insyaallah husnul khotimah. Itu ijma ulama mengatakan seperti itu. Nah sekarang kita sangka baik lawan orang, kita amalkan enggak? Kadakah? Kan gitu. Jadi sangka baik itu harus diamalkan, munnya hendak husnul khotimah, kan gitu. Nah sangka baik ini amalan apa? Amalan batin. Nah di mana tuh ilmunya? Di tasawuf. Nah kayak itu. Jadi semua ilmu yang kita pelajari, ilmu yang pas tempatnya, nah amalkan juga pas tempatnya. Andai kata ilmu fikih kita amalkan dengan pas tempatnya fikih, tauhid pas tempatnya tauhid kita amalkan, sama pun tasawuf kayak itu juga. Itulah ya bahasanya kayak itu. Kayak orang soleh ya, orang tuh bisa dikatakan soleh
kalau inya sudah pas, sudah melaksanakan haknya lawan Allah dan haknya kepada segala hambanya Allah. Tapi kalau inya hanya sekadar melaksanakan haknya kepada Allah aja, kada kepada hamba, kada akan dikata soleh, kada akan bisa dikata soleh. Itu dalam kitab Al-Jami' As-Shaghir dikisahkan apa aja al-qaimu bi huquqillah wa huquqi ibadih. Orang yang soleh itu mesti mendirikan haknya Allah dan mendirikan hak hamba-hambanya Allah. Haknya Allah apa aja? Itu kewajiban kayak sembahyang. Nah, wajib-wajib itu haknya Allah. Nah, hak hamba bang, jangan menyakiti hati hamba, jangan menyakiti hati hambanya Tuhan. Nah, itu salah satunya. Sangka baik kada boleh, menghina jangan, yang kalau mencela jangan. Nah, itu salah satunya. Dan kada akan Tuhan naikkan derajat menyamasinya bersangkut dengan si hamba Tuhan, kada akan bisa. Jadi kalau nya hendak derajat itu naik di sisi Allah Ta'ala, jangan sampai ada sangkutan lawan hambanya Allah Ta'ala. Nah, itu salah satu pengertian orang nang soleh. Inya dikisahkan jadi guru juga, orang nang takwa ini boleh dikata orang nang soleh ya kalau. Tapi orang nang soleh mungkin ada yang mengatakan belum bisa dikatakan takwa. Nah, itu. Tapi ada yang bisa mengatakan takwa. Nah, itu. Jadi boleh aja gitulah, boleh aja, sama-sama baik pang keduanya, sama-sama bagus. Sama-sama bagus. Sampai-sampai dikisahkan ya orang nang takwa nih apa aja? Idza istaqamat af'aluhu wa ahwaluhu. Apabila inya meistiqamahkan af'alnya, gawiannya, wa ahwaluhu, dan keadaan dirinya, keadaan hatinya, bainahu wa bainallah fi ta'atih, yang inya antara inya dan antara Allah hanya taat aja lawan Allah. Nah, itu salah satunya takwa, itu pengertian daripada takwa. Jadi apa aja nang inya lakukan mesti inya istiqamahkan. Nah, apa nang diistiqamahkan? Taat lawan Allah Ta'ala. Nah, itu boleh dikatakan takwa. Itu kebanyakan ulama mengatakan nang kayak itu. Mudah-mudahan kita kawal kayak itu ya, kalau niatnya kita barang dulu kayak itu, seandainya ilmunya masih belum ada nih. Tapi kalau ilmunya sudah ada, kita amalkan ilmunya itu. Nah, itulah bahasanya. Macam-macam ngaran ilmu tuh macam-macam, bentuk-bentuknya macam-macam. Tinggal kitanya aja lagi. Yuhibbul muttaqin. Dan lagi firman Allah Ta'ala, wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Dan ambil oleh kamu bekal di dalam akhirah. Kalau ujar guru Bahari, wa tazawwadu itu banyak-banyak beramal ya sih. Banyak-banyak beramal. Amal batin enggak? Amal zahir enggak? Banyak-banyak beramal. Ilmu tahu sudah amalkan. Ilmu tahu amalkan. Nah, kayak itu jar guru Bahari itu. Apa jar? Fa inna khairaz zadit taqwa. Maka bahwasanya yang terlebih bagus bekal itu yakni takut akan Allah Ta'ala. Yang paling banyak takut, yang paling banyak bekal, itu yang paling banyak bahagia, yang paling banyak menang, itu juaranya karena itulah. Nah, itulah biar juaranya. Apa aja kah ilmu nang kita pelajari itu, tauhid kah, fikih kah, tasawuf kah. Nah, itu kalau tauhid, kalau tasawuf, nah itu terkadang ya. Kalau kenapa jadi terkadang? Karena masalah hati. Masalah hati ini hanya kita nang tahu, hanya kita lawan Allah itu nang tahu. Nah, kalau masalah zahir, kalau kelihatan, nah kelihatan tuh banyak bantuan. Seandainya salah kita umpama nih, salah zahir, contoh memukul kita lawan orang. Kawan kita melihat, nah kawan kita barang menasihati kita, jangan dibiarkan dinasihati, tanda sayang kita lawan kawan. Nah, biar
Tapi boleh dengan cara yang lemah lembut ya, kalau cara yang baik gitu. Bukan dengan cara yang kasar, kada, caranya bagus dengan cara yang baik. Nah itu Bang kehebatan sedikit kelebihan ilmu zahir nih. Ya ilmu zahir ini ilmu fikih Bang lah. Ilmu fikih ini paling banyak sudah kita gawi kena, paling banyak sudah kita amalkan. Sampai-sampai apa aja dalam hadis tuh ma'ubidallah ma'ubidallahu bi syai'in afdal. Tidak ada yang dipersembahkan daripada seorang hambanya Allah, daripada segala sesuatu itu yang lebih afdal minal fiqhi fid din, daripada ilmu fikih. Nah itu apa aja, wa hadza imaduddin, ini fikih tihangnya agama. Fikih itu tihangnya agama. Bagus saja Bang badatan fikih bagus, tasawuf bagus, tauhid bagus, yang penting diamalkan. Dan makna takwa itu yaitu mengerjakan taat suruh lah ya, mengerjakan perintah, mengerjakan suruh, perintah, mengerjakan perintah orang nang cinta nang sayang lawan kita, itulah taat ya. Jadi nang memerintah kita tuh bujuran sayang, bujuran cinta. Nah, itu dinamakan taat. Tapi kalau nya orang nang memerintah kita kada sayang, itu lain taat ngarannya. Itu lain taat. Itu dolalah, itu sesat ngarannya. Lah pian. Jadi nang memerintahkan kita harus berkeyakinan orang tuh cinta sayang lawan kita. Nah sekarang apa nang paling banyak nang memerintah kita nih? Siapa orangnya? Siapa orangnya? Allah Ta'ala kalau dah. Nah sedangkan kita kada bisa melihat lawan Allah, merasakin kita kada ya kalau lah. Nah siapa itu yang tahu lawan Allah? Nabi kita. Nah Nabi kita nang menyampaikan lawan kita. Nah walhasilnya Nabi kita cinta tuh lawan kita. Nah, sekarang kalau kita pikirkan dalam-dalam yang menyuruh kita Nabi nang cinta lawan kita, masa kata kita kerja itu ya lah ya. Bahasa anunya nih, bahasa hakikah supaya kita tuh nyaman mengerja taat. Nah, selama ini kadang-kadang kita mengerja taat nih seakan-akan dipaksa, seakan-akan modelnya tuh kita seperti kekanakan. Nah kadang-kadang kayak itu dipaksa dulu, disariki dulu, bahkan dipukul dulu. Hanya kita menurut apa yang diperintah, hanya kita begawi. Aturannya kan harus dipukul gin, aturannya karena kita sudah tua. Nah begitu bahasa anunya tulah. Nah, jadi mengerjakan taat, mengerjakan taat, mengerjakan perintah yang sayang lawan kita, dan menjauhi akan maksiat, menjauhi akan maksiat, akan nang kada baik. Maksiat itu kada baik, artiannya tuh makna maksiat itu kada bagus. Ndak baik untuk yang mengerjakan, itu maksiat. Nah itu maksiat lah ya, itu maksiat. Kita tuh andai kata umpama contoh aja, paku itu dikata maksiat kalau kita makan. Nah jadi jangan dimakan. Nah itu kalau kita makan enak lah paku tuh, ada enak kalau. Nah itu makna maksiat. Jadi maksiat kalau dikerjakan mesti kada baik. Gasan kita, kadanya gasan orang Bang. Kayak itu. Jadi supaya jelas saja tuh, nah, supaya tahu apa gerang maksiat, apa gerang taat. Jadi sekira jangan lagi ada paksa-paksa, jangan lagi ada merasa model apakah, nah itu jangan lagi ada itu. Sampai ada dalam Quran tu wasairu ila maghfirati rabbikum, ya Allah Ta'ala. Ayo Yasidin bersegera olehmu untuk mendapatkan keampunan Tuhan ikam, ya Allah Ta'ala. Setelah itu apa? Wal jannah Yasidin, bersegera masuk ke dalam surga Yasidin. Kan bagusnya bawaannya tuh, nah panggilan Allah Ta'ala tuh baik benar. Disuruhnya kita parak lawan sidin,
minta ampun lawan sidin, dimasukkan sidin ke dalam surga kan untungnya. Ayo. Jadi kada ada istilah Allah tuh benci, kada ada istilah Allah tuh zalim lawan hamba, kada ada istilah. Nang zalim tuh kita, nang zalim tuh kita, nang durhaka tuh na kita, durhaka tuh kita. Apa aja dalam hadis tuh Idza su'ila a'to, apabila diminta a'to dibarinya, dibari. Idza lam yus'al yaghdab, apabila tidak diminta sarik Allah Ta'ala. Itu kehebatannya Allah tuh. Itu kisah makna Ar-Rahim ya Allah, sifat Allah Ar-Rahim. Jadi Ar-Rahim tuh amunnya dipinta senang, memberi maka pulang. Tapi kalau kita kadang meminta sarik sidin, marah Allah lawan kita. Itu adalah orang kayak itu ya. Tidak ada samaan, tidak ada samaannya. Itu Tuhan kita, itu Tuhan kita. Nang menyuruh kita kayak ini, menyuruh kita kayak itu Tuhan kita. Mudahan semakin dekat lawan Tuhan. Mudahan semakin dekat. Itulah ya. Akan menjauhi akan maksiat seperti yang lagi tersebut makna takwa itu, yaitu di dalam kitab ini. Nah titik. Jadi yang pertama, orang yang menuntut ilmu karena Allah dan inya beramal. Itulah pian. Yang pertama tuh menuntut ilmu, ilmunya itu niatnya supaya sampai lawan Allah, jalannya sampai dengan jalannya beramal. Itu yang pertama. Nah yang kedua, seseorang yang menuntut ilmu karena menolong akan kehidupannya di dalam dunia, supaya dunianya lancar, jadinya menuntut ilmu nih. Nah, dan karena mendapatkan kemuliaan, tahu sudah orang yang menuntut ilmu ini jadinya mesti mulia aja. Nah itu umpamanya nih. Dan hanya mendapatkan kemegahan. Nah ini tahu bahwa orang yang menuntut ini karena dibesarkan orang, diagungkan orang, artinya tuh dinyamanakan orang. Nah, dan karena hendak mendapatkan harta, dapat emas kah, dapat rumah kah, dapat apakah? Nah itu. Nah maka mereka itu sangatlah jahat. Maka mereka itu kada baik, kada bujur. Maka jika dikekalkan olehnya qasdnya, yakni niatnya, serta itu bersama dia itu tahu akan jahat kelakuannya itu. Nah jadi golongan yang kedua nih, inya tahu inya tuh salah tahu inya. Jadinya aku nih menuntut dinya kada karena Allah. Aku tahu jadinya andai kata aku nih mati nih sebelum aku nih bertobat, mati ku nih kada bagusnya kan kayak itu. Ini yang kedua nih. Tapi inya merasa ya, cuman inya kada bisa melawan. Kada bisa dilawan inya hantu iblisnya tuh nang menggoda tuh. Apa jar? Maka lalu mati ia dengan tiada taubat daripada perbuatannya itu, maka mereka itu mati di dalam maksiat, lagi durhaka mereka itu. Nah itu durhakainya. Nah maka jika bertaubat mereka itu dahulu sebelum daripada matinya, maka lalu diamalkannya akan ilmunya dengan amal yang soleh. Yang soleh itu istiqamah. Tulis di situ istiqamah.
yang istiqamah lagi soleh, niscaya dihubungkan, dikumpulkan mereka itu dengan orang yang mendapat kemenangan di dalam dunia dan kemenangan di negeri akhirat. Nah, itulah yang golongan kedua nih, inya tahu, inya tuh salah tahunya. Jadinya aku nih menuntut, aku ini beramal, jadinya karena hendak dunia jadinya. Tapi inya tahunya salah, inya tahunya salah. Dan inya merasa memang aku nih hina jadinya kayak itu nabian. Aku nih salah, aku nih hina. Padahal kada boleh bang kayak ini niatnya jadinya nih. Tapi masih ditabraknya aja itu, masih dijalankannya aja itu. Apa itu? Itu. Nah tapi kalau inya bertobat cepat, tobat lakas, lalu inya amalkan ilmu nang maulah inya itu kada lagi cinta lawan dunia, dihubungkan kena inya, dihubungkan dikumpulkan kena inya lawan orang nang dapat kemenangan dunia, dapat kemenangan akhirat. Apa kenapa jadi kayak itu ya? Karena orang nang bertaubat daripada dosa itu sama seperti orang nang tiada berdosa, dan dapatlah mereka itu akan keridhaan, akan kesenangan. Keridhaan ini senang ya, mendapatkan kesukaan daripada Allah Ta'ala, seperti firman Allah Ta'ala, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala kasih akan mereka yang banyak taubat kepada Allah Ta'ala, dan kasih Ia akan mereka yang suci daripada najis dan daripada dosa. Nah itu ya. Jadi orang yang dicinta lawan Allah Ta'ala nang senang bertaubat. Bertobat ini bahasa kitanya mengaku, aku salah, diakuinya tuh tobat tuh. Nah itu diakui tobat itu. Orang yang suci apa? Orang yang hendak menghilangkan najis. Najis apa? Najis dua, ada hisi, ada maknawi. Nang hisi yang kelihatan, andai kata ada tahi, andai kata itu najis dihilangkan, itu nang zahir. Adapun nang batin, nang di dalam hati itu apa? Nang kotor-kotor nang di dalam hati, nah itu nang dihilangkan. Sangka jahat kah dihilangkan, dendam kah dihilangkan. Nah kayak itu pelan-pelan kita mencoba untuk menghilangkan ya, karena sama-sama ulun pian, sama-sama kita coba sama-sama. Jangan gak ada dicoba, kita belajar mulai bawah dulu. Kita belajar harus pasien dulu, panurutan, harus patuh dulu. Kita harus patuh, jangan sampai kada patuh. Karena ngalih mun kita biasa kada patuh, lawan Tuhan pasti kita patuh, lawan Nabi itu pasti kada patuh, Jadi kita belajar mulai awal harus patuh, harus patuh, jangan kada patuh. Yang ketiga, seorang yang menuntut ilmu yang menjadikan ilmunya sebab kepada membanyakan harta. Nah sampai situ aja kita. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan dengan berkat ini malam kita membaca kitab Hidayatus Salikin, mudahan kita seberadaan selalu diberi Allah taufik dan bisa menjalankan ilmu yang kita pelajari, yakni untuk mencari hidayah. Mudah-mudahan kita amunnya kalaunya dimatikan Allah Ta'ala, mudahan matinya kita husnul khatimah, selamat dunia, selamat akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.